Nos volvemos a situar en el centro del mundo motociclista. Es innegable de que esta apuesta es firme y es decidida. Para Jerez supone un impacto económico y de proyección enorme, la generación de riqueza y empleo, la ocupación hotelera. Estamos hablando, el año pasado fueron 1,9 millones de euros de impacto y más de 40.000 personas que vinieron a ver in situ las carreras, ¿no? Y luego el impacto también que tiene a nivel internacional, el impacto en términos de redes sociales, más de 100 países que van a ver y que están viendo en directo esta magnífica competición, pues hacen que sin lugar a dudas sea uno de los eventos deportivos más importantes para Andalucía.